محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله الله لما ناداني هو فصرت عبدا مملوكا له. الله الله لما ناداني هو فصرت عبدا مملوكا له. فسرت عبدا مملوكا له. الله الله لما ناداني هو فسرت عبدا مملوكا له. خير البرية نظرة إلي ما أنت إلا كنز العتية. خير البرية نظرة إلي ما أنت إلا كنز العتية. الله الله لما ناداني هو
جد لي بوصل قبل المنية يا بحر فضل وتجعد جد لي بوصل قبل المنية الله الله لما ناداني بشر محبا ولو برؤيا إني محب بذكر أحمد بشر محبا ولو برؤيا الله الله لما ناداني هو فسرت أبدا مملوكا له هو الله الله لما ناداني هو فصرت عبدا مملوكا له هو أهديك حبي صلاة ربي ما دام قلبي بالذكر حيا أحديك حبي صلاة ربي ما دام قلبي بذكر حيا الله الله لما
ناداني هو فصرت أبدا مملوكا له اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه، تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه، وبسط له من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة، وأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، وتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق بعالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، وله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قد رأف رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. وتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ومن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم
فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعلم بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله، عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل المستبصرا سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بعدد الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات أوسعها على هذا الأمر الذي وفى بحق العبودية وبرد فيها بالخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن خدمة الله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، فينبسل في قلبه نوره سره تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله بحزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صفة المجد بقربه وتفيعوا ظلال الشرف العصر بمده وحبه، ما أطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيب. اللهم صل وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلوات الله تغشى أشرق رسل الأطائب قد تعم الآن جمعان ما بدا نور الكواكب مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا بك يا خير الحبائب، بك يا خير الحبائب، يا جمالا قد تجلى بالمشاعر
الكواكب مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا بك يا خير الحبائب بك يا خير الحبائب مرحبا أهلا بشمسي قد محت كل الغياهب يا شريف الأصل نوذنا بك في قول النوائب مرحبا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا بك يا خير الحبائب مرحبا ببرحنا بسرور ببرحنا بسرور بك يا عالي المناقب مرحبا مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبائب مرحبا مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبائب قد شربنا من صفانا مرحبا بك من أحلى المشارب مرحبا لربي الحمد حمدا جل يحسنها الشيء مرحبا أهلا وسهلا مرحبا بك يا خير الحبائب مرحبا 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 أهلا وسهلا مرحبا بك يا خير الحبائب مرحبا مرحبا لمن توجهنا وباب مرحبا لا رجاء من ذاك خائب مرحبا واغفر اغفر ذنب عبد قد أتى نحو التائب مرحبا أهلا وسهلا مرحبا بك يا خير الحبائب مرحبا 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 أهلا وسهلا مرحبا بك يا خير الحبائب مرحبا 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 اللهم صل وسلم
وسلم وبارك عليه وعلى آله. وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه درة المكنونة والجوارة الموصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب ونطي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزيد، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعز. سبحان الله الحمد لله إن الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. والقدرة كشفت غلاء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا وفاق كل نور. وأنبذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من حواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود، ومشاركة لها في هذا السباق الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسية ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا رب
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق الكون بتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فاقربوا يا أهل المساني، فهذروا اليمن ضرا، واستذيئوا بجمال فقفي الحسن تفرد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فليربي كل حمد جل أن يحصره العين، إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا. بر رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزيل. إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة، وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة، وله مع سهولة الأخلاق الهيبة القوية التي ترعد منها فرائس الأوفياء من البرية. ومن نشرة به تعطرت الطرق والمنازل، وبأرب ذكره تطيبت المجالس والمحافل.
فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت بوصف الحبيب وشانه ونوى العلا بمجده ومكانه، أوصاف عز وتعالى مجدها أقضت على ندب السوها بعلانه. وقد انبسط القلب بتدوين ما أفاده العلم من وقاع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فاحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسن القدم كما يسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وصرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نزغ الفكر من دار الأوسب محمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي في مشكورا وفعلي في محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، والتوجه بالتوجه الخالق والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تطول الأمل فتعود ظافرة، وعلى بعزتي تهت الرها تبقشاها منه القيودة فتغشاها منه القيودة الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على الجدة الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وعمل رد دعوتك الشاملة. اللهم الأكبر على ماضي لك مشاشر بالشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم يمدنك في عبادك وساقك وشرسدك لأهل ودادك. سيد الكونين واسرى بالثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل عبد التراب من عبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهد النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تنهضنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا بجامع طوارنا وتقلباتنا بجامع رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك يا ولاد الحبيب غاية أمالنا، وتتقبل منا ما تهربنا فيه من نيتنا وعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباعه من السالكين، ولأهلك ولحقك وحق من المؤدين، ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمعا برحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وزنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين،
وتوجهنا إليك به مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمساء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا من نصرة الحبيب ووازره وما له وزهره وعما ببركته وشربه وجته أولادنا ووالدنا وعلى كترنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات ودمرة للقميم جميع قطار من الشعورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة نعمه وسورة واكشف اللهم الكربة المكروبين واقض الدين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق بجميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالعسل العسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالعسل العسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في العسل العسين من جميع البلايا وفي الهرس المكين من الذنوب والخطايا وابنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وسلم على النبي المحبوب الأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wa atubu ilaih. Al-Fatihah binatil kabul. Wa sayyidina wa nabina habibina syafina rasul sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi ahli baitihi wa ashabi wa tabi'in yaumidin khususan ila ruhi sayyidina Hasan al-Basri Sanadina al-Baghdadi wa sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani wa sayyidi Syekh Saman al-Madani wa Syekh Muhammad Arsadil al-Banjari wa Syekh Muhammad Kasbul Anmar bin Haji Ismail al-Banjari wa Syekh Muhammad Zaini Abu Sukumpul ila arwahi jami' masyayikhina wa muallimina walidina wa umahatina wa qarabatina wa jiranina wa juku alaina ila arwahi ikhwana muslimina wal muslimat wal mu'minina wa man Allah karim jaga syambi rahmah wa firahina ala azwajina wa dhuriyatina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafatihim wa khususiyatihim wa fiddin wal akhirah ala hajiniyah wa ala kulli sahabat Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Qala musannif rahimallahu taala wa nafa'na wa bi ulumihi fid dharaini amin. Alhamdulillah. Terus kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang berikan nikmat yang tak terhingga. Salah satunya itu nikmat iman, Islam, dan kita dijadikannya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diberikan kesehatan, diberikan kesempatan, terus niat yang sama semata-mata menuntut ridha Allah dan ridhanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sambungan semalam, syarat hendak mengerjakan sembahyang dalam kitab ini ada 12 ya. Tapi ngatakan bilangan itu kadakawa dijadikan patokan lah. Ya di kitab tuh macam-macam syarat sembahyang nih lah. Salah satunya pertama semalam suci pakaian, tempat dan badan daripada najis. Diperhatikan arti syarat itu mawajaba wastamara,
di kitab Bajuri lah, wajib dan terus menerus mulai kita takbiratul ihram sampai salam, syarat itu jangan sampai hilang lah. Misalkan sembahyang kuburan najis ya lah, amun di kopiah nyaman dipacol ya lah, tak karena di baju ngalih di kana mukana ngalih lah. Nah, yang kedua, suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Hadas kecil dengan cara berwudu, hadas besar dengan cara mandi wajib. Rukunnya dua, gayung lawan sabun jelah. Nah, apa rukunnya? Pertama nih niat. Nah, kedua menyampaikan air sampai ke seluruh tubuh lah. Airnya air mutlak. Nah, hati-hati memakai air mustakmal, kada sah mandi wajib. Bawa sembahyangnya kada sah juga. Mati yang penting bana ilmu ini penting lah. Sampai-sampai dikatakan ulama ketika perempuan itu haid, nah haid jelah bacaan perempuan itu awal-awalnya haid, nah paling kada sekali seumur hidup membaca ialah khususan babinian nila, yang mungkin yang tuha pernah mendengar, yang handak balik nila, nah itu bagus dibaca doa awal inya haid, hari pertama haid, bacaannya pendek aja lah. Alhamdulillah ala kulli hal wa astaghfirullah min kulli dzambin. Namun yang tuha bisa ada hafal nih lah, karena orang tuha ini belajar seperti menulis di atas banyu, lupa ingat ya lah, banyak lupa pada ingatnya. Amun kakanakan belajar itu seperti menulis di atas batu barikit. Nah pian naik kena buka YouTube mila. Alhamdulillah ala kulli hal wa astaghfirullah min kulli dzambin. Itu dibaca ketika awal haid. Nah bisi anak bebinian lah jarinya lah. Rukun mandi pertama nih niat, kedua menyampaikan air ke seluruh tubuh. Mandi wajib kah? Mandi sunat sama rukunnya lah. Mulai hari Jumat hendak mandi bian, mandi sunat hari Jumat rukunnya dua juga. Pertama niat dan menyampaikan air ke seluruh tubuh. Hendak mandi hari raya Idul Adha kenalah, Idul Fitri. Nah, itu rukunnya dua juga. Nah syarat yang ketiga dukhulul wakti, masuk waktu sembahyang lah. Azan itu bukan azan itu bukan menandakan masuknya waktu sembahyang. Ini perlu dicatat lah. Kalau kenapian maghrib puasa ya lah, ada orang azan jam 5:30 langsung makan nih lah. Sekalinya orangnya mencinit aja lah, masuk ke masjid. Itu guru pakai sehari lah, guru pakai handari padanya lah. Sawatnya azan di masjid takajud orang dikira sudah waktunya buka puasa. Jadi menentukan masuknya waktu sembahyang itu bukan azan, tapi azan tuh hukumnya beberapa pendapat ulama ada mengatakan hukumnya fardu kifayah lah. Amunnya fardu kifayah di Karanganyar kadada azan seikung-ikung, sakarang anyaran badosahan karena gampangan masjid nila menggugurakan fardu kifayah lah. Nah, ada mengatakan sunat muakkad aja lah. Wa'lam anna kullu ibadatin tataqawafu ala niyatin la yasihu illa ba'da ma'rifati dukhul waqtiha walau zannan bil istihad. Dan ketahui olehmu sesungguhnya setiap ibadah itu tergantung atas niat, tiada sah memperbuatnya ibadah kecuali sesudah mengenal masuknya waktu sembahyang. Ini perhatikan di waktu sembahyang nih lah. Mungkin di daerah lain juga waktunya lah. Wadah kita misalkan jam berapa maghrib, amun di Jawa lain juga waktunya. Jangan umpat di Kalimantan waktunya lah. Umpati di mana kita berada, di situ kita umpat waktu sembahyang umrah ke haji gala. Nah, umpat di haji waktu di sana.
Fa in hajamaha wa fa'ala lam yasiha wa in sadafal waktu. Jika ia melakukannya tapi ia bingung masukkah belumkah waktu sembahyang nih. Sakanya sembahyangnya nah itu kada sah jar ulama lah karena inya kada istihad lah. Wa huwa zalamu syamsi li zuhri, dan tergelincir matahari itu waktu zuhur. Jadi memandang masuk sembahyang itu bukan jam lah, tetapi memandang matahari. Nah tetapi diulahakan sekarang ngarannya Baitul Ibrah. Bingung bahari ulun Baitul Ibrah tuh napa aja ulun? Rumah jarum ya lah. Sakanya Baitul Ibrah itu adalah jam tangan lah. Jam tangannya jangan jam tangan yang mati pulang lah. Bujur-bujur kalau jamnya mati pulang ya lah. Sembahyang nah kada sah. Jadi menentukan waktu zuhur itu tergelincirnya matahari. Seandainya kita kada ada diisi jam lah. Bahari kada ada pang jam tangan di zaman Rasulullah, kada ada jam tangan lah. Jadi orang bahari itu menentukan waktu sembahyang itu dengan cara memandang matahari. Tajakai lah, tajak bila tongkat. Nah, amun tergelincir matahari sudah berarti ini sudah waktunya masuk waktu zuhur. Nah sembahyang ya lah. Jadi Nabi itu dilajari malaikat Jibril itu 2 kali sidinlah, di awal waktu dan di akhir waktu lah. Nah, dilajari tata cara sembahyang karena waktu subuh itu belum ada lagi kaifiat sembahyang ya lah. Jadi awal-awal sembahyang itu waktu zuhur. Wa bulughu zili kulli syai'in mislihi zaidan ala zili istiwa lil asri. Nah, sampai bayang-bayang setiap sesuatu seumpamanya lebih atas bayang-bayang yang sama. Nah, kayak apa tuh lah? Tajak kayak kan. Nah, jam berapa misalkan waktu asar tajak tongkat. Nah, itu amunnya lebih hambayang itu dari yang sama, nah itu sudah menentukan waktu asar. Tapi sekarang kadang ngalih lah. Kenapa? Ada sudah jam tangan lah. Tapi amun di masjid atau di musala orang ajan lihati juga dulu waktunya. Kalau belum masuk waktunya lah. Nah lil asri itu waktu asar aja lah. Nah itu perhatikan juga. Wa ghurubu syamsi, dan tenggelamnya matahari lil maghrib itu waktu sembahyang maghrib ya. Jadi sembahyang maghrib ini waktunya ada 2 pendapat lah. Ada kaul qadim, ada kaul jadid. Itu bahasanya lah. Kaul qadim itu kaul yang terdahulu daripada Imam Syafi'i. Kaul jadid itu kaul yang hanyar. Nah, lalu amun kita mengumpati kaul jadid waktu maghrib tuh 1 mat benar lah. Dikatakan dalam kitab ini biqadri ijabatil muadzin, dengan sekedar menjawab orang azan. Wasatil aurat, menutup aurat. Wattaharati, dan bersuci. Wassalati biqadri hamsi rakaatin, sambahyang dengan kadar 5 rakaat. Habis dah waktu maghrib, paling saku 20 menit lah. Tapi kita memakai kaul qadim. Nah jadi kita di sini memakai kaul qadim yang waktunya lebih daripada satu jam lah. Kalau boleh aja pakai kaul jadid nih lah. Kalau pengen hendak mamalakan, hendak langsung sampai yang isya ya lah. Nya orang alim tuh jangan dieterat di guru bahari, ja guru hatim barila. Nah, sidin bidang fikih lah. Aja sidin boleh aja kita mamalakan kaul jadid, waktunya 1 mat benar ya lah. Paling saku 20 menit habis lah. Orang ajan, imbah ajan inya menutup aurat, imbah itunya baudu, sembahyang 5 rakaat, sembahyang maghrib 3 rakaat, sembahyang sunat 2 rakaat, habis sudah waktu maghrib menurut kaul
jadid, kaul yang hanyar ya. Kaul qadim, kaul yang lawas lah. Nah, ada kaul qadim, ada kaul jadid lah. Tapi ada beberapa kaul pendapat ulama, kaul jadid, kaul qadim tuh kuat daripada kaul jadid lah. Kita mazhab bujur-bujur bermazhab lah. Jangan talpik, arti talpik itu bercampur campur. Mau orang Kalimantan di bawah 4 mazhab ya lah. Ayo mun pian di Mekah kena di Madinah silahkan pian bataklid lawan imam siapa lah. Tapi mun kita di Kalimantan ini sudah kita umpat Datu Kalampayan, kitab Sabilal Muhtadin itu membahas satu mazhab, cuma mazhab Syafi'i nama Sidin Muhammad bin Idris. Tapi ada 4 mazhab yang muktabar lah, yang kawa dipertanggungjawabkan lah. Nah, jadi pian bujur-bujur sembahyang 4 mazhab siapa batal wudu suami istri, itu pendapat Imam Syafi'i. Namun pian umrah dilajari haji li bagian yang travel itulah supaya kau mengikuti bini nih kalau hilang kena waktu tawaf lah ada haji dilajari orang kena kayak apa supaya kada batal ketika suami istri itu sentuhan 4 siapa pendapat ulama siapa ya lah. Kayak apa cara wudunya ada juanya lah. Wa ghurubus safaqil ahmaril isya, tenggelamnya cahaya yang merah itu bagi sembahyang isya. Kawalah kita malihatilah kada kawa kita malihati tenggelam cahaya itulah 4 jam aja sudah lah. Jam itu kan orang ahli palak mulahkanlah. Wa tulul fajr shadiq, dan timbul fajar shadiq. Nya fajar ini terbagi 2, ada fajar shadiq, ada fajar kadzib, ada fajar yang jujur, ada fajar yang pendusta ya lah. Fajar kadzib tuh nya cahaya imba cahaya hilang tuh fajar kadzib pendusta lah. Amun fajar shadiq imbahnya terang sampai siang. Nah fajar shadiq ini menentukan waktu sembahyang subuh dan menentukan awal kita berpuasa kada boleh makan dan minum lah lagi lah. Amunnya imsak masih boleh lah. Imsak itu kan bahasa guru itu lampu kuning aja lah, bukan lampu merah imsak tuh lah. Imsak ini cuma ada mazhab Syafi'i karena mengamalkan hadis Nabi itu antara sahur dan sembahyang subuh membaca Al-Quran 50 ayat. Jadi 50 ayat itu dianuakan ulama sama dengan 10 menit. Jadi antara imsak dan waktu masuk subuh itu sekitar 10 menit. Kulepian kena tak kajut bangun melandau ya lah. Orang sudah parak imsak tinggal 5 menit lagi jangan kawah aja makan lah. Makan capat-capat ya lah. Amul surah orang ajan luak ya lah. Capat-capat lah. Wal hikmatu fi takhsisi shalawatil khamsi bi awqatiha, dan rahasia pada mengkhususkan bilangan sembahyang dengan waktunya, biada di rakaataiha, dan dengan bilangan rakaatnya. Qala ba'dul hukama, berkata sebahagian hukama ini gurunya para ulama lah. Orang awam gurunya ulama itu gurunya hukama. Tanda orang itu hukama banyak guru-guru belajar lawan sidin lah. Contohnya abah guru sekumpul Atibal Qulub, doktor hati lah. Mandangar ucapan sidin gin hati tenang lah. Han ulama nih lah. Ada juga doktor hati ulama mon pian bida galau pikiran lah. Putarai misalkan rekaman abah guru sekumpul kah yang kisah-kisah ilmu tauhid agar hati tenang. Takhtassu qulu salatin min khamsi bil awqati bil adadi khasisi kulli nabiyyin salati bidzalika. Jadi mengkhususkan tiap-tiap sembahyang daripada 5 waktu dan bilangannya karena mengkhususkan tiap-tiap nabi dengan salatnya bidzalika dengan demikian. Jadi Nabi Bahari itu sembahyang sewaktu-sewaktu aja lah. Sedangkan Nabi Muhammad itu sembahyang 5 waktu aja lah. Fa awala man shalat subuh
fa awwalu man shalla subha Adam alaihissalam. Awal-awal orang yang sembahyang subuh itu Nabi Adam alaihissalam. Jadi yang awal-awal sembahyang subuh tuh Nabi Adam, ujar Syekh Nawawi Al-Bantani lah di kitab Sapitanus Shalah. Hina kharaja minal jannah, ketika keluar daripada surga. Nabi Adam satu kesalahan aja dikeluarkan di surga lah. Mun kita pang kababanyakan dosa hendak masuk surga lah, hendak kai masuk surga itulah. Itu jar Nabi Adam kelebihan umatnya Rasulullah lah, dosanya banyak, ketika inya bertaubat inya masuk surga. Sedangkan aku jadi Adam satu kesalahan dikeluarkan Allah di surga. Jar Nabi Adam luar biasa umatnya Rasulullah. Banyak Nabi bahari hendak menjadi umatnya Rasulullah. Kita pang tinggal bersyukur, bangun guring, syukuri nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dijadikannya umatnya Rasulullah lah. Karena kita waktu guring kita tuh diikat setan 3 ikatan lah. Nah cara memaculnya pertama baca zikir lah. Alhamdulillah ahyana ba'da matwadanu nusyur kah. Nah kedua bawa ba'uduk. Ketiga bawa sembahyang. Insya Allah pagi itu keluar rumah dengan semangat. Nah karena sudah tapacul ya, tapacul ikatan setan lah. Wara'ajul mata fakhafa khaufan syadidan, maka melihat Nabi Adam gelap maka sidin takutan yang bersengatan yalah. Kadep yalah, nyatai kadep. Neraka itu seperti malam yalah, surga itu seperti siang. Jadi gambaran surga itu seperti di mall yalah. Kadada waktunya bingung jam berapa sudah lah, tarang aja di mall tuh lah. Mau hendak ke surga dunia ke mall perjalanan ilah. Kalau hendak merasa ilah siang terus itulah kadada malamnya. Jadi neraka itu gambarannya seperti malam, surga itu seperti siang, tarang surga itulah. Palama insakal fajr shalla rakaataini, manakala timbul fajar sembahyang Nabi Adam 2 rakaat. Rakaatan li syukri ala khalasa minaz zulmati, 1 rakaat Nabi Adam bersyukur atas selamatnya daripada kegelapan. Kita sembahyang ini bersyukur ya. Jar Sayyidah Aisyah kemana Nabi kenapa pian Nabi sembahyang maka dosa pian diampuni sudahlah. Jar Nabi kada boleh ke aku menjadi hamba yang bersyukur. Jadi sembahyang ini kita mensyukuri nikmat lah. Bayuha sembahyang sekedar ilmu masing-masing ya lah. Jangan kada bersembahyangan lah. Sembahyang aja kayak apa kada hulu sekamampuan masing-masing, sekedar iman masing-masing, sekedar ilmu masing-masing. Kada sama kita sembahyang dengan orang wali ya lah. Sembahyang rumah tabakar kada ingat ya lah. Tu wali sembahyang mun kita bang hanyar bunyi sedikit terganggu sudah lah. Tuh kita lah jangan mengumpati gaya orang lah, kemampuan masing-masing. Warakatan li syukri ala audi dauhi nahari, 1 rakaat Nabi Adam sembahyang karena bersyukur atas kembalinya cahaya siang lah. Jadi mun pian malam aja harus kada nyaman juga lah. Ada malam ada siang, itulah dunia lah. Nah, berubah-ubah, al-alam tu mutagayirun lah, alam itu berubah-ubah. Nah, jadi jangan mengikuti alamnya lah. Nah, mau mengikuti alam kena baduit nyaman pikirannya lah, kada baduit kena galau. Kita tak pandang duitnya bang ya lah, kada tak pandang orang yang merubah-rubah keadaan kita ini kada kawapang lah, ada aja kena masa ini masa itunya berubah-ubah lah, ngarannya gin alam lah berubah-ubah. Mun pian hendak nyaman terus masuk surga, mau hendak sakit terus masuk neraka. Hendak nyaman dan sakit bagana di dunia. Nah dunia ini kita ada nyaman ada
sakit lah. Walau man salat Ibrahim alaihissalam, orang yang pertama sambayang zuhur itu Nabi Ibrahim alaihissalam lah. Nah, subuh Nabi Adam tadi saudara. Hina amara ta'ala bidabhi waladi Ismail summa bidabhi bidaihi, ketika disuruh Allah menyembelih anaknya Nabi Ismail. Han kayak apa pian lah, demi Allah anak dikorbanakan lah. Nabi Ibrahim nih tujuh aja penggelarnya Khalilullah. Kenapa pian diberi gelar Khalilullah? Pertama ujar Nabi Ibrahim, ulun mengutamakan perintah Allah daripada perintah yang lain. Ulun kada pernah sedih dengan urusan dunia. Ulun kada pernah makan kecuali beimbai lawan tamuhan. Makan katujuh beimbai sidin lah, dapat gelar Khalilullah lah. Bagus saja beimbai makanan dia lah. Beimbai laki bini ini bergantian makan dia lah. Nah, beimbai aja makan lah, ma'amalakan. Kalau dapat juga gelar kekasih Allah lah. Wadhalika hina zawal syamsi fasala arbarakatin, ketika itu tergelincirnya matahari maka sembahyang Nabi Ibrahim 4 rakaat sidin lah. Nah, keingatan lah Nabi Ibrahim kita setiap bulan Julhijjah diteruskan oleh Nabi kita Nabi Muhammad lah. Rakaatan disukri ala bidai, 1 rakaat Nabi Ibrahim bersyukur atas gantiannya, diganti lawan kambing. Kada jadi menyembelih anak ya lah, tapi tetap anak disumbalih lah. Ya. Warakatan li sukri ala zabi husni ala waladihi, dan 1 rakaat Nabi Ibrahim bersyukur atas hilangnya sedih atas anaknya ya lah. Orang kada bisi anak lawas, kada bisi anak ya lah. Imbah bisi anak disuruh disembelih lah. Kasana kamari sudah berobat nih sampai ke Jawa, ke luar negeri, hendak bisi anak. Sesudah itu anaknya lahir disuruh disembelih, tapi kada ada lagi lah wadah kita lah. Jangan lagi dia aku lapian tak mimpi karena disuruh nyembelih anak, kada ada lagi itulah. Itu cuma sekali ceritanya lah untuk Nabi Ibrahim. Kalau lapian karena pakai seulun tak mimpi jar disuruh menyembelih anak dia. Nah itu gangguan daripada setan dia lah. Warakatan li tabiril ta'ala, dan 1 rakaat menuntut redanya Allah Ta'ala. Nah 3 rakaat sudahlah. Warakatun li husul ni'mati wa yakabsul munzili minal jannah wa wakabsul habil, dan 1 rakaat karena hasilnya nikmat atas kambing yang turun daripada surga. Ini kambing yang masuk surga lah. Banyak binatang masuk surga lah, termasuk ashabul kahfi, anjing najis mugallazah iyalah, itu masuk surga karena inya membantu orang soleh. Jadi kita kayak itu aja sudahlah, banyak bakawan dengan orang-orang soleh aja. Mahauli kayak gitulah, mahauli itu kelampayan, mahauli seseman, mahauli wali-wali abah guru sekumpul. Niat kita mudahanai kita dapat barakah sih, dapat syafaat dari si dinan. Nah anjing aja gila masuk burung apa tuh yang Nabi Sulaiman kah? Nah itu masuk surga juga lah. Batu ada juga masuk surga, batu lah, batu yang jadi gilingannya Sayyidah Fatimah itu ada di kitab dikatakan batu masuk surga karena inya membantu Sayyidah Fatimahan. Luar biasa kita nilai jadi guru-guru kita mencintai orang-orang soleh dengan cara mahauli lah. Haulan kita patuh aja kada ya lah. Si seman itu berapa ratus tahun ya lah. Kan 4 juga kita mahauli lah. Karena di kubur tuh lebih lawas daripada di dunia lah. Dia tuh kalampai itu saya 219 kahaunya adalah sidin meninggal umur 105. Jadi lawas di kubur daripada di dunia lah. Nah, 200 tahun sidin lah. 219 tahun sudah dihauli lah. Nah, sidin hidup cuma umurnya 105 tahun. Jadi lawas di kubur daripada di dunia. Paling lawas umur 60 tahun, 70 tahun. Jadi ganti pemain sudah ya lah.
Wa alaman sholat asra Yunus alaihissalam, awal-awal orang sembahyang asar yaitu Nabi Yunus alaihissalam lah. Hina akhraja min batni Hud, ketika keluar daripada parut, nah parut iwak hiu kah? Wahia mislu farakhitir, dan ia seumpama anak burung alladzi la risala fihi, yang tidak ada bulu padanya lah. Ada guru bahari bekesah lah, ketika diluwak oleh iwak di pinggir pantai, yang pertama tumbuh itu adalah waluh aja lah. Waluh. Jadi waluh itu amun pian makan itu tambah galau aja lah. Ajak aja makan maulah sayur bening pian lah. Jangan waluh rancak-rancak maulah kalau pikiran pina maok ya lah. Hanjaknya makan waluh aja lah. Kalau hendak karena dunia ini bukan tujuan tetapi ujian agar kita semua naik kelas. Amun kita kada 4 ujian kada akan naik kelas kita lah. Jadi siap-siap aja seberataan, manusia itu pasti ada ujiannya masing-masing. Kita punya masalah, orang pun punya masalah lah. Pian tuh bagi galau, orang tuh gini ada juga bagi saya lah. Kadang-kadangnya bagi saya lah. Banyak juga tuh bang, dunia ini bukan tujuan tetapi ujian kita. SD masih nyaman ya lah, SMP masih nyaman, SMA nada mulai sudah ngalih lah, sampai kuliah lah. Nah jadi siap-siap aja. Nabi Adam cobaannya anak bebunuhan ya lah. Nabi Nuh cobaannya bini kada paasian, anak kada beiman. Nabi Ibrahim ada musuh Raja Namrud. Nabi kita Muhammad kada orang paman nih lah, Abu Lahab. Jadi kita ini di mana kena cerita kita. Nah ingatakan semua orang itu pasti punya cobaan dan ujiannya masing-masing lah. Wa kana fi arbati zulmatin, dan adalah Nabi Yunus itu 4 kegelapan ya. Zulmatun lil hasya, gelapnya di dalam apa nih usus iwak. Nah, kada gampangan ya lah, di dalam usus iwak Nabi Yunus lah. Wa zulmatul ma'i, dan kegelapan air laut. Wa zulmatul laili, dan kegelapan malam. Wa zulmatun fi batni Hud, dan kegelapan pada perutnya ikan. Nah bacaannya apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu bagus dibaca lah. Nabi Yunus saja kegelapan di paparutan ikan, di kegelapan lautan, di kegelapan malam, kegelapan di parut iwak hiu, akhirnya tak keluar berkat tasbihnya Nabi Yunus. Amun pian banyak bisi masalah, baca aja la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bujur-bujur bacanya, jangan kuntum lah. Bahari kuntum bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kita ini banyak salah ya lah. Banyak merasa salah. Wa kana khuruju waqtul asri, dan adalah keluarnya Nabi Yunus itu di waktu asar. Fasala arba rakaatin syukran lillahi ta'ala ala khalasihi min tilka zulmatil arba'i. Nah maka Nabi Yunus sembahyang 4 rakaat sidin bersyukur karena selamat daripada 4 kegelapan. Nah jadi sembahyang tuh menurut Nabi kita sidin bersyukur, menurut para Nabi dahulu bersyukur. Apakah pian belajar kayak sembahyang ini dipadahkan orang napakah? Tetap aja sembahyang ya. Sembahyang saksa kemampuan masing. Ini kan banyaklah ajaran yang bermenteng-enteng akan lawan syariat. Napa aja sembahyang tuh mengenai luang burit aja. Mau harap mana bandir ya? Karena kita sembahyang karena Nabi kita sembahyang selesai. Nabi kenapa kita membaca takbiratul ihram? Nabi kita membaca takbiratul ihram. Sallu kama raitumu usalli. Jadi Nabi sembahyang ikam sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Disimpulkan guru bahari, andakannya dipikih jasidillah, zahirnya andakannya dipikih kayak apa, kayak takbiratul ihram,
kayak apa kena ruku, kayak apa kena sujud. Nah itu dipikih mandak mengamalkan hadis sallu kama raitumu usallilah. Wa ulaman salal maghrib Isa alaihissalam, awal-awal sembahyang maghrib itu ada Nabi Isa alaihissalam lah. Hina kharaja min baini qaumi min hina gurubi samsi, ketika keluar daripada kaumnya itu di waktu maghrib. Kita etikat kita Nabi Isa itu bukan anak Tuhan lah. Nabi Isa ini adalah Nabi. Uzair itu bukan anak Tuhan lah. Uzair ini hafal Taurat lah. 100 tahun di zaman itu kada ada hafal Tauratnya. Ketika Uzair lahir ganal hafal Taurat Uzair. Lalu orang Yahudi memandahkan Uzair itu anak Tuhan. Nabi Isa kada bisi abah dipadahakannya anak Tuhan. Nabi Adam bang siapa abah mamanya lah. Padahal kampian mendengar lah. Anak siapa sih Din? Jadi amun orang makan alasan Nabi Isa itu anak Tuhan, kita tolak setolak-tolaknya. Itu tanda Allah kuasa maulah anak tanpa perantara suami istri. Amun zaman sekarang mun kada ada abahnya tuh perlu dipertanyakan lah. Mun zaman sekarang lah tuh cukup cerita Sayyidah Maryam kalau ajar andi jar kayak Sayyidah Maryam aja kada bisa abah aja. Nah itu kada awal dipakai lagi untuk zaman kita lah. Itu perlu ditanyakan siapa abahnya tuh lah, siapa yang mirip muhanya tuh bisa abahnya kan ya lah. Rakaatun linafi uluhiyat an ghairillahi ta'ala. Pertama Nabi Isa sembahyang itu sidin menafiakan Tuhan selain Allah. Nabi Isa gin mengaku aku nih hambanya Allah lah, kada mengaku si anak Tuhan lah. Kada apa-apa kita ini kada penistaan agama jobang ya lah. Warakatun saniyati linafi tuhmati an ummi min kadzbi qaumihi. Sembahyang rakaat kedua itu menafiakan, menolak tuduhan atas mamanya yang dituduh berzinahan. Sayyidah Maryam cobaannya lah. Sayyidah Maryam kada bisi laki bang ya lah, beranak ya lah. Dipadahkan orang bejinah lah. Nah, itu bang sudah cobaan bagi sidin lah. Warakatul isbati ta'siri wal uliyat lillahi wahdah. Rakaat yang ketiga Nabi Isa sembahyang itu menetapkan yang memberi bekas dan jadi Tuhan itu hanya Allah sendirian. Nah 3 rakaat lah. Nah terakhir awalu man shalla Isa Musa alaihissalam. Nah yang awal-awal sembahyang Isa itu Nabi Musa alaihissalam. Hina dhalla an tariki hina khurju min Madyan wa huwa fi ahzani arba'atin. Ketika sidin sesat dari jalan ketika keluar di kota Madyan, kotanya Nabi Su'aib. Nabi Su'aib ini kan mintuhanya Nabi Musa. Ketika Nabi Musa menolong anak Nabi Su'aib dikawinakan sidin lawan anak sidin ya lah. Ada pang bacaannya tuh lah. Nah, kalau ada nih hendak kita tanya ke rumah lah supaya dapat gawian dan lakas dapat jodoh. Karena cerita Nabi Musa itu sidin dikejar pasukan Kibti, pasukan Fir'aun, lari sidin. Tiba tu sidin ada melihat 2 ikong bebinian lah, meminumi banyu lah, meminumi banyu, tapi kada wani karena kebanyakan lelakian masih. Ketika diparaki Nabi Musa dibantu sidin, sudah selesai bebiniannya bulik ke rumah, sidin duduk di bawah pohon. Nah sidin membaca doa adalah, nah ada doanya tuh lah, larang mana tuh doanya tuh lah. Orang anak bebini 4 itu juga bacaannya aja lah. Menwani bang syaratnya lah. Mengkada wani kada usah ya lah. 2 doa itulah. Pertama dapat jodoh aja, pertama dapat gawian. Ketika Nabi Musa kawin lawan anak Nabi Su'aib, sidin disuruh jujurannya cuma mengembala kambing lah. Nah, jujuran dapat, anak sindap dapat lah. Nah jadi Nabi Musa itu sidin tiga kesedihan sidin lah, 4 kesedihanan. Ngaran sedih lah. Pertama fi husni ala jaujihi, pada sedih atas istrinya. Kedua wa husni akhi Harun,
sedih atas saudaranya Nabi Harun. Ditinggalakan di kampung Nabi Harun, sekalinya umatnya menyembah anak sapi gara-gara Musa Samiri anak asuhnya malaikat Jibril. Nabi Musa digaduh oleh Fir'aun, Musa Samiri digaduh oleh malaikat Jibril. Tapi akhirnya Musa Samiri menjadi orang munafik, Nabi Musa menjadi seorang rasul. Jadi majlis taklim, pondok pesantren itu kada menjamin orang menjadi orang baik, tapi jalan hendak menjadi orang baik hadir di majlis ilmu, sekolah agama lah. Nabi Musa diharagu Fir'aun jadi rasul aja lah. Musa Samiri digaduh malaikat Jibril, akhirnya menjadi orang munafik, menyuruh orang menyembah anak sapi lah. Jadi pen kada aneh lah sekolah pesantren kayak itu kalakuan. Nah kada kawainya sudah tulisannya masing-masing, jangan disambati lah, jangan menyambati pondok pesantrennya tuh ampun orang wali lah. Sekolah Darussalam kayak itu kalakuan. Nah atas sambat Darussalamnya bahaya kalau katulahan kada merasa mati kada bernapas ya lah. Wa husnu ala auladihi, dan sedih atas anak-anak sidin lah. Dan sedih aja kita lah, bisi anak sedih, wah ini ngalih menjadi gawian lah. Sedih kayak apa juga kah anak kowe lah. Ini kena menghadapi akhir zaman, wajar aja sedih lah. Tapi jangan sampai bunuh diri bergantung di pohon lombok ya lah. Jangan sampai bunuh diri lah. Kayak apa aja bisi masalah hadapi masing-masing, jangan sampai bunuh diri lah. Ini banyak di YouTube, di internet tahu membaca lah, banyak yang gantung diri lelakian nih lah. Nah, kenapa? Yang terakhir, wa husni ala satwatil Fir'aun, sedih atas kekuasaannya Fir'aun. Setiap ada orang baik pasti ada orang jahat lah. Setiap ada kebaikan pasti ada yang kada katuju. Nabi Musa Fir'aun, Nabi Ibrahim Raja Namrud, Nabi kita Muhammad Abu Jahal Abu Lahab. Jadi kita sudah anjing menggonggong kapilah berlalu, jangan dilawani jaguru bahari lah di pada sidin, jangan dilawan, namun dilawani panjang kisahnya lah. Namun sudah kita beranai selesai sudahlah. Fa khalallahu min zarikuli biwa'di sadifi jariki biwaqtil isya. Maka Allah selamatkan yang seluruhnya ini dengan membetuli waktu isya. Fa shalla arba rakaatin syukran ala dhahabil ahzanil arba'ah. Sidin sembahyang 4 rakaat karena bersyukur hilangnya kesedihan yang 4. Nah jadi kita sembahyang itu bersyukurlah. Salah satu kita sembahyang itu melaksanakan perintah Allah, melaksanakan perintahnya Rasul, dan kita mensyukuri nikmat kita. Karena bersyukur itu dengan 3 cara. Hati ingat Allah yang memberi nikmat, kedua lisan mengucapkan alhamdulillah, anggota tubuh dibawa beribadah. Salah satu yaitu sembahyang. Nah jadi bujur-bujur waktu diperhatikanlah. Amunnya di waktu ngarannya adaan lah, amun di luar waktu ngarannya kodaan. Maknanya sama aja menunaikan lah. Adaan maknanya menunaikan, kodaan maknanya menunaikan. Tetapi ulama membedakan, amun kita sembahyang subuh sudah jam 7 misalkan lah, itu bacaannya kodaan lah. Amunnya belum lagi waktu habis waktu subuh tuh ngarannya adaan. Itu termasuk adalah apa ngarannya tuh membedakan tuh lah. Karena kada sah sembahyang mulut Tuhan nih lah. Seorang sembahyang di luar waktu niatnya adaan nih lah. Seorang sembahyang di waktu niatnya kodaan, nah itu bisa kada sah sembahyangnya karena mau hulut gaya-gaya. Jadi adaan dan kodaan itu membedakan lah. Di dalam waktu sembahyang misalkan usolli pada subhi rakaataini adaan lillahi ta'ala, itu di dalam waktu. Amun sudah habis waktunya, karena Nabi pernah coba hari lah, Nabi pernah juga sembahyang sidin di luar waktu. Mati ada ngarannya kodaan lah. Ini ada satu aliran, amun sudah waktunya habis kan sembahyang lagi nyala. Ada kita di koda ngarannya lah. Jadi usolli pada subhi rakaataini kodaan lillahi ta'ala, amun di luar waktu. Jadi kodaan dan adaan itu membedakan lah.
Nah, membedakan maknanya sama ya, menunaikan juga sama aja menunaikan. Nah, mudah-mudahan sedikit dibacakan tentang syarat sembahyang itu harus masuk waktunya hanya sembahyang. Nah, mudah-mudahan dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa kaum muslimin Allah Subhanahu wa taala, hujat ketika penjatuhan di akhirat, mudahan kita mendapatkan barokahnya para wali, mudahan kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah SAW, mudahan kita mati dengan iman yang sempurna. Husnul khatimah ala hajiniyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala man arsala rahmatan lil alamin wa busyiril mu'min sayyidina Muhammad alihi wa sahbihi Allahumma sallimna warhamna bi syafaati ya Rasulullah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna zidna ilma wa zidna ilma zidna ya rahman rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna rizqana ala kulli shay'in qadir. Allah nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal istiqamah wa salih khatimah ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa fil lana ma madha ya wasi'al karam ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa fil lana ma madha ya wasi'al karam. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya karim.